So film koipasi amen hini bikolo nangtum langdamtha labangso video along. Mirbin pulo, Mirben pulo, aphrangsi abang nangtum thantha. नहीं। चले, एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। To kardom jirpo atum, aphrangsi neli ahin pen kadokave rat aphan seme di kardom de ho. To lasi pini abangke di front camera pensi record mati di, asapso di kekli ta thekde pi. Ni front camera pensi record mati di, kekli ti alam abang. To lasi di alam abangke lapulo itum pen हमको सिखा रिया है। Itum Karbi film pusitame di, aningkanvang pusitame di, akimi abangke nangklanglo la full movie di, aningkanvang pusitame di, la Durga Puja adhu abangke itum langlong longlo mati di. मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है। मेरे को भी हो रहा है, देखिए। Festival hore. Seta itum penang 2022 nangkeklang film abang masapso di prekchet ason neli ma isi film. A film abangke kopisi keprek damlo pute di, a film keprek dam adim abangke lapulo, a film amen abangke penang 2022 North East India along awards kelongdun a film amen kopilo, Mirbin pulo, Mirben pulo. Labangso film amen hini dokok. Alam abangke. Labangso film amen hini dokok abangke di, aphrangsi abangke di nangtum labangso video clip langtha. Just for a minute. Lasi pon lahai kelang apor ta ave, pini apor seta la Mirbin spelling actually lake itum methang le kini ave mati itum abangke. La letter ke itum abang English mati. Lasi Mirbin ma MIRBEE lo ne I lo actually puthe the itum abang. To lasi non abangke a clip lang-et buji lo bo alam abangke. Di, to lasi choklo bo ampare. Cheating करता है तू, cheating, cheating, cheating करता है तू। लगा मेरा मजाक। To lasi di Mirbin pen Mirben dokok di abangke lapulo itum Karbi pen pudam pute di MIRBEEN abangke di Mirben pusi itum hedi pudam rongpo, Mirbin pute BIN si itum pachodam rongpo Mirbin pute di. To lasi alam abangke di la-anvet pini lam arjan abangke. Kopisi a film amen hini dokoklo pute lake neli ke pudam nilo, lake nangtum YouTube along langdamnon, komatsi Mirbin, Mirben pu ka-upload ma nangtum di hala a film a title ketok ma di nangtum langdamnon labangke di chinipo alam abangke. To lasi pini lam arjan abangke di lapu-an si kangtonlo pu ke nangtum seme di chini melo, lasi kadokave rat seme di eson pachini alam abangke lapulo, ne channel aphan subscribe kelang pute di prapjin pen subscribe damnon. Jongsi subscribe kelang pute di, subscribe lo de, subscribe lo de, nangtum subscribe tanglo bo de. To lasi pini abangke di la-an si kangtonlo, kadokave rat aphan seme di, dome thangme kardom lapen abangke di next video di itum arju tong chumi nangtha. Kardom.